Shalom, mari dage sibenaken kebaktinta. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, kebaktinta i bas wari enda igelari Minggu GBKP Njayo. Arah minggu enda kita ibabai guna nggejapken pengarak-ngarak Tuhan, seh maka i bas minggu enda enggo 79 tahun GBKP Njayo selaku tanda gerejanta enggo reh dewasana i bas ndalani pendilo Dibata. I bas si e, gereja Tuhan arus tetap mempelimbarui diri gelah reh ngasupna mempelimbarui kegeluhen. Mari dage sipesikap pusuh ras ukurta, gelah reh sikapna nggejapken pengarak-ngarak Dibata. Sipuji Tuhan rende kita. Kebaktin Minggu GBKP Njayo enda lit i bas gelar Dibata si njayam gereja, i bas gelar Yesus Kristus takal perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia si ngarak-ngarak perdalinen gerejanta. Penampat man banta rehna i bas Jahwe nari, si mereken kegeluhen man banta sekalak-sekalak. Amin. Adi melala buahndu, kam me ajar-ajarKu, janah i bas si e ermulia me BapangKu. Erpalasken Kata Dibata enda sipuji Ia alu radu ras kita rende. Dibata enggo mereken pemere si pelain-lain man banta kerina selaku perpulungen. Pemere si pelain-lain e desken ringring i bas sada kula. Ringring si pelain-lain enda irakut i bas sada takal, e me Kristus Yesus. I bas kiniersadanta ras Kristus me gereja jadi megegeh i bas ndahiken si mehuli nandangi doni enda. Sipuji Tuhan erkiteken perbahanenNa si mbelin alu ras kita rende. Dibata enggo njujurken pemerena si pelain-lain man banta, gelah reh tambahna gegehta maba kiniulin nandangi doni enda. Enggo nge ndia sipake pemere Dibata e sipake jadi pasu-pasu ras pengerakut si mehuli i bas Kristus? Dibata enggo njujurken erbage si mehuli nandangi dirinta, gelah dirinta jadi dalan Dibata natang perdalanen gerejaNa. Enggo nge ndia sipake dirinta jadi dalan Dibata mpekena-kena gerejaNa? Mari dage siakuken salah lepakta man Dibata. Ngaku aku, o Tuhan, langa kugegehi makeken pemereNdu guna kemulianNdu, bage pe guna kiniulin gerejaNdu, melance perdalanen gerejaNdu erkiteken kurangna kepentarku. O Tuhan, alemi min aku. Mari sipindo pengalemi dosa i bas Dibata nari alu ras kita rende. Malem kal ate Dibata adi anak-anakNa si ngakuken dosa-dosana. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man kalak si enggo ngakuken dosana, nina Tuhan, "Amin bage gia, Aku kap Dibata si nasapken dosa-dosandu, janah si e Kulakoken erkiteken bageken biakKu. Lanai Kupeinget-inget kerina dosa-dosandu." Amin. Meriah ukurta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, e maka sipuji Ia alu radu ras kita rende. Kata Dibata si seh man banta i bas minggu enda ibuat i bas Masmur 119 ayat 57 seh 64. Ketutusen ngikutken Undang-undang Tuhan. O Tuhan, Kam saja ngenca ateku, erpadan aku maka tetap kuikutken undang-undangNdu. Alu meseksek mindo aku man baNdu, cidahken bangku perkuah ateNdu sue ras si enggo ipadankenndu. Enggo kuukuri lagu langkahku dingen erpadan aku matuhi aturen-aturenNdu. Alu lanai alang-alangen minter kuikutken perentah-perentahNdu. Itogong kalak jahat siding man bangku, tapi la aku lupa nandangi undang-undangNdu. I bas paksa tengah berngi e, keke aku, kupuji Kam, sabap bujur kal pemutusenNdu. Kerina kalak si nembah man baNdu, e me temanku, kerina si ngikutken undang-undangNdu. O Tuhan, doni enda dem alu keleng ateNdu si tetap, e maka ajarilah aku undang-undangNdu. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Sope denga sialoken Kata Dibata, mari ras kita ertoto. Dibata Bapa kami si mada gereja, ngataken bujur kami man baNdu Tuhan, keleng ateNdu la ersibar. Kam enggo milih kami jadi sikerajangenNdu, dingen tetap kami ipilihNdu guna ndatken keselamaten. IkepkepNdu kami arah pelayanen gereja Tuhan. Seh maka i bas paksa enda pe iperingeti kami GBKP Jayo. Bujur Bapa, i bas kerina lias ateNdu. Enggo sikap kami anak-anakNdu guna ndengkehken kataNdu. Mari Tuhan, ngerana Kam man kami kerina arah kemahenNdu. KesahNdu si Badia si ngajari, si ngkuasai kerina perpulungenNdu si beribadah i bas tengah-tengah jabu-jabu kami. Tuhan, ngerana Kam man kami kerina. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Perpulungen ni Tuhan, Kata Dibata si jadi bahan renungenta i bas paksa enda, ibuat i bas kitab 2 Petrus 1 ayat 3 seh 8. 2 Petrus 1 ayat 3 seh 8, bagenda katana. Dibata enggo ndilo kita, gelah kita dat bagin i bas kemulian ras kiniulinNa. Alu kuasaNa ras arah penandaita kerna Ia, enggo iberekenNa man banta kai keperlunta guna nggeluh nembah man baNa. Arah padan si mbelin dingen meherga si iberekenNa man banta e, ngasup ka mulahi bandu i bas kerincuhen daging nari, si ncedai si lit i doni enda, jenari dat bagin kam i bas kinidibatanNa. Erkiteken si e, usahakenlah maka irakutkenndu ku kinitekenndu kai si mehuli. Tapi aminna gia enggo ibahanndu kai si mehuli, rakutkenlah ku perbahanen si mehuli e pemeteh kerna Dibata. Adi enggo lit pemetehndu kerna Dibata, arus maka irakutkenndu ku pemetehndu e penguasan diri. Janah adi enggo ngasup kam engkuasai dirindu, rakutken ka ku je ate megenggeng. Adi enggo lit i bas kam ate megenggeng, arus irakutkenndu ku ate megenggeng e ate tutus erdibata. Tapi aminna gia enggo lit i bas kam ate tutus ngikutken sura-sura Dibata, rakutken kalah ku je ate keleng man teman sapih-sapih Kristen. Janah adi enggo lit i bas kam ate keleng nandangi teman-teman sapih-sapih Kristen, arus maka irakutkenndu ku je ate keleng nandangi kerina manusia. Enda me kerina biak-biak si iperlukenndu. Janah adi biak-biak enda turah alu mehumur i bas kam, si e erbahanca maka pemetehndu kerna Tuhanta Jesus Kristus nggeluh janah erbuah. Bagenda me kata Dibata si jadi palas renungenta i bas Minggu GBKP njayo enda. Salom perpulungen ni Tuhan, salam sehat, salam kangen. I bas runggun gereja nari, bage pe pengkhotbah Pendeta Sariani Barus, man kam kerina perpulungen kekelengen kami i bas runggun kilometer 8 enda, bage pe janari pe si ngikuti ibadah enda. Sikataken bujur man Tuhan, sebab sekali enda kita mperingeti GBKP njayo, mandiri. 79 tahun GBKP njayo, mandiri. Usia 79 tahun enda mbabai kita berefleksi, merenung. Sejauh mana sih kemandirian saya, kedewasaan saya sebagai warga gereja? Enda sievaluasi. I bas renungenta enda kari, sipekusur-kusur i bas pusuhta, sievaluasi, seh makana kari teridah, sitandai ise kita, uga tingkat kedewasanta, kemandirianta selaku ngawan perpulungen GBKP. Temanta sekali enda nggeluh ras erbuah. Nggeluh e ertina ncidahken pertumbuhan. La mate ntah pe la stagnan. Adina kin ndai kita nuan-nuan, tandana sinuan-sinuanta nggeluh, banci seminggu si lewat, piga senti ngenca, nca seminggu ia, piga senti ka. Atau adina bulan si lewat sada ngenca bulungna, genduari enggo dua bulungna. Ini adalah tanda pertumbuhan. Tapi cukupkah hanya sekedar bertumbuh? Tidak. Kalak Kristen tidak cukup hanya sekedar bertumbuh, tetapi orang Kristen harus berbuah. Adina Yesus i bas Pustaka Si Badia Kitab Injil melala kal ia ngerana, aminna pe turah, lebat bulungna, adina la ia mereken buah, e ikeret. E maka ninta i bas GBKP njayo enda, yang menjadi pertanyaan perenungen man banta, apakah saya bertumbuh dan berbuah? Perpulungen ni Tuhan, i bas renungenta kitab 2 Petrus enda ndai, ikataken Dibata enggo ndilo kita ndat bagin i bas kiniulin ras kemulianNa. Ini adalah statement yang penting. Ini adalah pengakuan yang penting i bas kalak Kristen. Dibata enggo ndilo kita dat bagin i bas kemulian ras kiniulinNa. Enggo iberekenNa man banta kerina keperlun-keperlun. Sederhanana perpulungen Dibata, ni Tuhan, perpulungen ni Tuhan, makana kita enda kerina enggo ibereken Dibata anugerah keselamaten, seh maka kita manusia perdosa berubah menjadi manusia si mulia. Manusia si lanai meherga ibereken Dibata kiniulin man banta, iselamatkenNa kita, iangkatNa kita i bas perbudaken dosa nari, janah iberekenNa kita kegeluhen si tuhu-tuhu, baik i doni bage pe i Surga. Enda statement si penting man kalak Kristen, ku japa pe kita lawes, kai pe si lakoken kita i bas tengah-tengah kegeluhenta, mari tuhu-tuhu si inget, si sadari, si eteh. Kita sudah mendapatkan anugerah yang besar dari Tuhan kita, Yesus Kristus. Perpulungen ni Tuhan, gambaren Dibata e bali ras sekalak nande si mpekena-kena anakna. Sekalak nande, nande si normal ya, la lit kang nande si la normal, anakna pe dayakenna, anakna pe ambekenna, e lit ka e, dahndu la standar e me bage. Sekalak nande, ia selalu berusaha memberikan yang terbaik bagi anaknya, mulai dari dalam kandungan, bahkan sebelum ada di dalam kandungan. Genduari dahndu nggo me kap trendy, langa pe ia natang tuah, nggo ipersiapkenna minuman-minuman susu yang sehat. Ia seh maka ia hamil natang tuah. Enda pe uga gelah bayina enda sehat, berkembang dengan baik, cerdas, dikonsumsi makanan-makanan yang bergizi, ikelola pikiran sebaik mungkin, sepositif mungkin, e maka diperbanyak kegiatan-kegiatan rohani, berdoa, bernyanyi, membaca firman, dengan harapan anak yang akan dilahirkannya sungguh-sungguh anak yang memiliki kemampuan yang hebat. Seh ia pe tubuh ipebelin-belin alu mehuli. Uga gelah anak enda ndai dewasa, mandiri. Seh pagi paksana ia mandiri, ia enggo mapan menghadapi tantangen-tantangen doni enda, e maka nande e mempersiapkan. Bapa, Tuhan kita, lebih dari perbuatan perbahanen nande ndai guna nyelamatken kita. Ipekena-kenana kita. E maka adina i bas terjemahan Indonesia, Tuhan memilih kita, menetapkan kita menjadi makhluk-makhluk yang soleh, nina. Mulia ras mehuli. Bage pe Yesus Kristus sudah memberikan keselamatan bagi kita. Nangkih Ia ku surga. I surga Ia bersyafaat untuk kita. Banci sirenungken, Yesus bersyafaat bagi kita i surga. E maka, bicara kita, kemanusianta, kedagingenta, maun-maun terkuit kita perbahanen si la ngena ate Dibata. Kristus bersyafaat bagi kita, seh makana turah rusur perukuren-perukuren si mbaru i bas kita. Enda me si idah perbahanen Dibata man banta. E maka nina Petrus enda ndai man perpulungen si lit i bas Asia Kitik bage pe man banta i bas paksa enda. Nina Petrus ndai, maka adina enggo ialokenndu si mehuli, si mulia, ras kerina keperlun-keperlun geluhndu guna nembah man Dibata. Harus kam ngasup mulahi bandu i bas kerincuhen daging nari. Ngasup mulahi banta i bas kerincuhan hawa nafsu. Kerincuhen-kerincuhen daging e harus kita ngasup mulahisa. Aminna pe kerincuhen daging e secara doni sangat menarik. Tetapi ketika kita ingat seorang ibu yang berkorban, Tuhan di dalam Yesus Kristus yang berkorban guna keselamatan kita, kita berjuang guna naluken hawa nafsu enda ndai. Sebagai contoh, nafsu dunia me bage. Iya, aku megati nge kuidah. Misalna perbapan sangana ia nyetir mobil. Iya, ngepar si nguda-nguda arah lebe-lebene. Mecile. Banci kari tatapna mulai seh seberang ah si nguda-nguda ndai. Kalau hanya sekedar, oh, mejile diberu enda la masalah. Tapi banci saja lebih asa si e lanai ngasup engkuasai diri. Firman Tuhan mengatakan, keselamatan sudah diberikan. Yesus enggo mereken kerinana man banta. E maka, talukenlah sura-sura daging, nafsu-nafsu dunia si tuhu-tuhu rusur ngerimrim kita i bas kegeluhenta. Enda me ndai si idah i bas renungenta. E maka tole nina Petrus, "Adi enggo kam jadi anak-anak Dibata, usahakenlah irakutndu kinitekenndu e kai si mehuli." Iya, ilakokenlah perbahanen si mehuli. Tole pe, adina enggo itandai Dibata, enggo siidah uga kiniulin Dibata, tambahken. Kerna kiniulin Dibata e, tambahken e alu pemeteh kerna Dibata. Kenca bage rakutken pemeteh kerna Dibata enda ndai ku bas penguasan diri. Enca ngasup engkuasai diri, e maka rakutken ka e ku ate megenggeng. Ate megenggeng irakutken ku bas ate tutus erdibata, janah ate tutus erdibata irakutken ku bas erkeleng ate nandangi sapih-sapih kalak Kristen, bage pe irakutken ka keleng ate e man kalak si deban. Alu bage, maka kita menjadi Kristen yang dewasa, Kristen si ngasup mereken buah ku bas tengah-tengah doni enda. Perpulungen ni Tuhan, arah palas renungenta enda ndai, mari sinen ku bas kegeluhenta selaku kalak GBKP si enggo njayo 79 tahun. Tandana kita enggo dewasa, enggo mandiri, enggo ngasup mereken buah. GBKP menandai, mengenal kemandirian e arah telu sisi. Mandiri secara daya, mandiri secara dana, ras mandiri secara teologia. Em tanda ciri-ciri kemandirian. Mandiri secara daya, mandiri secara dana, ras mandiri secara teologia. Kai ertina enda perpulungen ni Tuhan? Mandiri secara daya. GBKP mandiri i bas tanggal 23 Juli tahun 1941. GBKP tupung e ipaksa guna mandiri. Adina kin kuan-kuan kalak Karo, jong nguda e pe adina iparaken, metua kang dungna. Em tupung e situasi GBKP i bas tahun 1941. I ja erdandanken Jepang masuk ku Indonesia, e maka Belanda mulih ku negerina, bagi sieteh, zending GBKP, Badan Pekabar Injil si reh ku bas GBKP, rehna i bas Belanda nari. Beda ras HKBP e, Jerman nari me bage. Zendingta Badan Pekabar Injilta reh i bas Belanda nari. Tapi erdandanken kekalahen enda ndai, kerina, ia, tentera-tentera Belanda termasuk pekabar Injil pe mulih ku negerina. Pendeta-pendeta Belanda si melayani i GBKP pe mulih ku negerina. E makana langa lit tupung e pandita GBKP. E maka bagi kuan-kuan Karo ndai, jong nguda e pe iparaken metua ka nge nina. Ipaksa me GBKP mandiri. Ilitken me pandita i bas GBKP. Tapi adina sinen genduari uga kemandirian kita secara daya, enggo melala kal panditanta. Bahkan melala anak-anakta ngawan perpulungen GBKP. Enggo sekolah teologia, ngelamar sekali, dua kali, seh empat kali pe banci langa banci iterima, ialoken jadi pandita, erdandanken kai, enggo melala panditanta. Ini juga adalah kita lihat sebagai kemandirian daya. Daya potensinta sebagai GBKP pe cukup hebat genduari. Pertua diakenta, ini juga kan adalah sumber daya kita. Pertua diakenta, gundari enggo melala hebat-hebat. Melayani dengan sungguh. Lanai bagi generasi-generasi mbarenda. Ia, aku i bas wilayah pelayananku mbarenda i kuta melala denga nge pertua nina. Tapi tandai tahunna sekali pe la ku gereja. Ma idah-idah. Ge hebatna seh ka kari waktuna emeritus, usulken ka nge jadi emeritus. Tapi na gundari lanai lit si bage-bage. Kerina enggo gejapken ketika dia dipanggil, dipilih, dia harus bertanggung jawab di dalam panggilannya. Gerejanta mandiri secara dana. Bage mbarenda Belanda nadingken kita, mbarenda Belanda nge enda ngasuhi gereja GBKP, sebab nina kai, nina pekabar-pekabar Injil ndai, "Yah, ku gereja saja, la pe erkolekte lo dalih," nina. Dana pelayanan gereja itanggung Badan Pekabar Injil i Belanda nari. Tapi kenca kemandirian enda ndai, dana pe lanai lit. Adina mbarenda gerejanta isampati, tapi genduari gerejanta enggo nampati. Aku i tengah-tengah pandemi enda kagum kel aku nandangi perpulungen-perpulungen i GBKP. Tanpa dikoordinir, ieteh uga kesuliten-kesuliten ekonomi erdandanken pandemi COVID-19 enda. Secara pribadi, tanpa diorganisir, gerejanta nampati perpulungen. Bahkan tidak diekspos. La ieteh inenna piga kalak si membutuhken, idahina, itaruhkenna penampat e ku rumah. Tanpa dikoordinir oleh gereja. Labo hanya internal gereja, bahkan ku bas jalanen. Bukan hanya anggota GBKP, bahkan bukan hanya orang Kristen, tetapi sesama kita manusia ndatken penampat enda ndai. Ertina enggo me melala si idah, kemandirian secara dana i bas tengah-tengah gerejanta. Enggo me nterem perpulungenta. Madin iakapna nampati asangken isampati. Adi mbarenda dahndu, riahen denga siakap isampati daripada nampati. Riahen denga siakap ngalo asangken mere. Ia, bicara lit denga pe gundari si bage, tading sisa-sisana me. Enti si nari, si rusur madin iakapna isampati asangken nampati, e pe enti si nari enggo me erbuah ketika gereja kita akan semakin mandiri. I jenda sidah perubahan-perubahan perpulungen ni Tuhan, tapi aminna bage gia lit denga nge terus man pekenan. E makana nina nde Petrus enda ndai, "Adina enggo ietehndu si mehuli, rakutkenlah si mehuli e ku bas pemeteh kerna Dibata. Adina enggo ietehndu pemeteh kerna Dibata, rakutken e ku bas penguasan diri. Rakutken ka e ku bas megenggeng, tutus ate erdibata, erkeleng ate nandangi sesama manusia." Ertina, Petrus enda ndai ngataken, bertumbuh itu terus-menerus. Memberi buah itu terus-menerus. Enggo ibereken sada, terus iketken ka, irakut ka ku perbahanen si mehuli si debanna. E maka perpulungen ni Tuhan, aminna pe kita enggo mandiri secara dana, teruslah. Adina enggo mere kita, lit denga ka maun-maun, palas kita mere e, gelah ipujiken kalak, e maka rakutkenlah kininggiten mere e ku bas ketulusen i bas mere. Jadi alu bage perpulungen ni Tuhan, buah yang kita berikan akan semakin lebat. Erlipat ganda reh buena teridah buah-buah yang dilahirkan dari jemaat GBKP. Bage pe kemandirian secara teologia. I bas ogenta ndai pe enggo ijelasken perpulungen ni Tuhan, i bas ogenta ikataken Masmur 119 ndai. I bas Masmur 119 ndai ikataken, makana nina pemasmur, "O Tuhan, Kam saja ngenca ateku, erpadan aku, maka tetap kuikutken undang-undangNdu." Secara keseluruhen, Masmur 119 enda ndai ngakui makana undang-undang Tuhan, firman Tuhan adalah sumber sukacita. Firman Tuhan itu seperti madu. Firman Tuhan itu seperti terang yang menuntun kehidupan kita. Jadi, ikataken mandiri secara teologia, siidah i bas tengah-tengah perpulungenta, tuhu-tuhu enggo ngidah maka Kata Dibata e cikepen i bas geluhna. Kata Dibata e kegeluhen, Kata Dibata e utama i bas tengah-tengah kegeluhenna. Jadi, i bas kemandirian enda, tole pe siidah perpulungen ni Tuhan, kemandirian secara teologia, kemandirian kita secara teologia sungguh-sungguh diuji di tengah-tengah pandemi COVID-19 enda. Engkai? Kita genduari idilo beribadah di rumah. Beribadah di rumah, beribadah secara mandiri. La lit si ngabsensa. Adina bas gereja enda, enggo kam 2 bulan la reh, Miss Jetrondu. Ih, anggotaku enda enggo 2 bulan la idah, ku ja nge enda. Adina rumah, la lit si ngidahsa e. Asal masuk uang kolektendu sudah dianggap kebaktian. Iya. Bicara la pe ilakokenndu, asal enggo masuk kolektendu, enggo me ianggap, "Oh, bapa si anu ah ndai enggo ia kebaktian." Tuhu-tuhu ipindo kemandirian kita. Aku yakin, labo hanya kolekte si reh, labo hanya persembahen silaporken kita. Tapi sungguh-sungguh kita i tengah-tengah pandemi enda, kita mandiri i bas ibadah i rumah-rumahta. Tanda kemandirian kita enggo sigejapken e jadi sada kebutuhenta. I bas kita beribadah i rumah, sisadari i bas ibadahta e merupaken perjumpanta ras Dibata. Ibadah i rumahta e sigejapken tuhu-tuhu e menjadi kebutuhan kita. E maka i bas kita beribadah enda pe tuhu-tuhu beribadah, bukan menonton. Sebab lit nge enda bedana antara beribadah ras nonton. Adi nonton kita dahndu gempang-gempang pe banci nge, bas nge meda masih buka YouTube te, apa tenda, ibadah online ta enda, gempang kita je bas nge meda ma, nonton. Tapi adina beribadah, sikondisiken rumahta e, uga kin gereja enda. Sisikapken pustakanta, sisikapken persembahenta. Tedis nina liturgis i bas ibadah online, tedis kita. Kundul nina, kundul kita. Siakuken kinitekenta nina, siakuken. Rende kita nina bicara soranta pe fals-fals, erdandanken ntah piga kalak ngenca kita je rende ntah dua setengah, la sora dua, sora telu, tapi suara dua setengah, tidak masalah kita bernyanyi. Karena yang dipentingkan oleh Tuhan adalah hati yang bermazmur, bukan notasi, sekalipun notasi perlu. Iya, kita idilo mandiri berteologia. Bicara rumah pe kita beribadah, mandiri. Iya, harapenta memang pandemi enda cepat berlalu. E harapenta. Tapi adina sinen arah fenomena si terjadi genduari, enda labo pedas. Dung. E maka, enggo me kari sibutuhken ibadah-ibadah online. Bicara enggo pe kari kita banci erminggu i bas tengah-tengah gerejanta enda, erdandanken enggo masuk kita pagin ku bas new normal life. Tapi dahndu tua-tua e, memang din nge lebe beribadah i rumah. E maka lalap nge enda kari silakoken ibadah online enda. Arah ibadah online enda, tuhu-tuhu idilo kemandirian kita. Kita melakukannya karena dorongan hati kita. E kalak si mandiri. Kalak si mandiri e me kalak si dewasa. Beda ia ras anak-anak. Adina anak-anak perlu lalap iyah-iyahi, perlu ibereken hadiah, e anak-anak. Perlu ibereken hukumen adina la tepat. Ia, e anak-anak. Perlu iawasi, e anak-anak. Tapi orang yang dewasa, orang yang sudah mandiri, enda ndai lanai perlu. Yang dia perhitungkan adalah hubungannya dengan Tuhan. Yang selalu kita pikirkan, Tuhan sudah baik kepada kita. Tuhan enggo nelamatken kita bagi bahan renungenta kitab 2 Petrus enda ndai. Tuhan enggo milih kita, njadiken kita makhluk si mulia ras mehuli. E makana, rasa syukurku man Tuhan, e me mpermuliaken Ia. Jadi enda tanda-tanda kalak si enggo mandiri secara teologia. Janah perpulungen ni Tuhan, arah kitab Mazmur enda ndai pe, selaku ngawan GBKP, kita terus erlajar ngataken maka undang-undang Tuhan e tuhu-tuhu siperluken i bas geluhta. Alu meseksek kita mindo man Tuhan, icidahkenNa terus perkuah ateNa arah undang-undangNa si iberekenNa man banta. Jadi, la cukup perpulungen ni Tuhan, ngawan perpulungen GBKP, ngoge Pustaka Si Badia, tupung wari Minggu saja, ntah tupung wari PJJ saja, tetapi ijadikenna undang-undang Tuhan e jadi rema i bas tengah-tengah kegeluhenna. Jadi penuntun i bas tengah-tengah kegeluhenna. Jadi, enda me harapen-harapenta, GBKP njayo 79 tahun. Kita bersyukur, adina sinen perkembangan gerejanta, melala kal perkembangan-perkembangan si mehuli, si mungkin kita lebih ke depan daripada gereja-gereja yang lain. Iya, misalna sidah, gerejata tidak hanya diakui di skop orang Karo, tetapi la pe kalak Karo enggo ngakuisa. Gereja GBKP iakui, la hanya internal orang Kristen, tapi pemerintah sendiri mengakui eksistensi GBKP, mengakui bahwa GBKP eksis di dalam banyak hal. Di tengah-tengah krisis-krisis dihadapi i tengah-tengah masyarakat, GBKP eksis. Ketika terjadi bencana seperti erupsi Dolong Sinabung, GBKP hadir selaku nande si ngasuhi para korban. Ketika ada kemiskinan-kemiskinan di tengah-tengah masyarakat, GBKP hadir sebagai nande. Ya, arah pelayanan-pelayanan diakonia, BPR-ta, ya, badan diakonia kita, si mbereken bantuan-bantuan gelahna kemiskinen banci teratasi, peningkatan-peningkatan ekonomi jemaat terjadi. Gereja GBKP eksis i tengah-tengah masyarakat. Terlebih-lebih perpulungen ni Tuhan, i bas situasinta genduari, kita pe idilo sebagai anggota GBKP, uga kita terus bekerja sama mendukung pemerintah guna memperkecil penyebaran virus corona enda. Ia mungkin lit perpulungenta si ngataken, "Kenapa GBKP lama kali buka gereja?" Tengah kota Medan enda maksudku, lang adina daerah-daerah ijo kan silakan monggo. Toh gereja-gereja tetangga kita juga udah buka kok. Bahkan lit ka ngawan perpulungen GBKP ngatakensa, "Kurang kin kiniteken ngawan GBKP enda maka mbiar nari kal nge," nina. Tidak seperti itu. Justru ibadah di rumah sampai saat ini itu bagian daripada iman kita. Erkeleng ate nandangi sesama manusia. Iya. Kita tidak menjadi agen pembawa virus man kalak si deban. Jadi enda pe termasuk kemandirian, kecerdasan berpikir gereja kita. Gereja kita bukan hanya berkiprah di skala nasional, tapi gereja GBKP berkiprah sampai ke luar negeri. I bas sidang-sidang gereja, baik Dewan Gereja Dunia, bage pe UM, ntahna pe organisasi gereja Kalvinis sedunia, GBKP ikut berkiprah. Aminna bage pe, melala kang kalak si la erkeleng ate nandangi GBKP enda. Melala kang denga nge kalak si ngataken makana GBKP enda tidak berbuat apa-apa. Mandangi, melala denga. Mari sinen kerina enda pertumbuhen-pertumbuhen gerejanta. Aku rusur ngatakensa bagenda, ola kari ngenan ate kalak si deban nandangi kita asangken kita sendiri. Kalak si deban ngataken, "GBKP itulah," nina. Iya, PGI pe ngakui hebat GBKP ya. I bas pandemi corona enda, kesulitan ekonomi, GBKP membuka tiganta. Enda pe iakui e. Iya, GBKP membuka aplikasi tiganta si nampati masyarakat, ntahna pe ngawan perpulungen i bas kerina produksina. Si nampati guna menyalurken man kalak si membutuhken. E makana PGI ngatakensa, "Ih, hebat GBKP. Punya aplikasi, iya, online shop begelah." Iya. Ula kari kalak si deban ngakui. Kita mantap, tapi dari dalam sendiri mandangi ngenca, la mandiri gelarna. Aminna pe kita sadar perpulungen ni Tuhan, enggo melala pencapaian-pencapaian gerejanta. Tetapi bukan berarti kita tidak lagi bertumbuh, tapi teruslah bertumbuh, memberikan buah, buah yang berlipat ganda, buah yang semakin lebat. E maka dina sedekah enda mandangi, berikanlah buah, ulanai mandangi. Adina lit denga sedekah enda si rido buen, ngadi ulanai rido. Tapi berubah, memberikan buah, memberi. Jadi bagenda me perpulungen ni Tuhan, bahan renungenta sekali enda, si kataken man banta, saya adalah anggota GBKP yang mandiri dan akan terus bertumbuh sampai kepada kesempurnaan Kristus. Tuhan si masu-masu kita. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur ning kami man bandu, o Bapa, katandu enggo ialoken kami, katandu mbabai kami, maka Kam enggo milih kami, enggo ijadikenndu kami selaku mahluk si mulia ras mehuli. Idilondu kami mbereken buah ku bas tengah-tengah kegeluhen enda. Sampati kami, Tuhan, i bas ndalanken katandu. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Mari ras kita kerina tedis. Siakuken pengakun kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si sokliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada Gereja si Badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Mari ersikap kita guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. I bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta, Kata Dibata si jadi palas i bas kita ersembah, nina, "Nembahlah man Tuhan alu bulat ukur, dahilah ku adep-adepenNa janah rende meriah." I bas kita ngendesken persembahenta, rende kita, ibabai song leaderta. Mari ras kita ertoto i bas pertoton persembahen ras pertoton syafaat, ertoto kita. Persembahen pengataken bujur kami enggo iendesken kami, o Tuhan. Sebab ngaku kami, kerina si lit i bas kami rehna i bas Kam nari. Alokenndu persembahen kami, pasu-pasu anak-anakNdu si enggo ngendesken persembahen. Arah persembahen si iendesken kami pe, tuhu-tuhu ermulia Kam, Tuhan, reh ulina pelayanen i bas gereja, Tuhan. Bapa, ertoto kami kerna ngawan perpulungenNdu kerina, khususna i bas runggun kilometer 8 enda. Tuhan, pasu-pasu pelayanen si ilakoken gerejaNdu. Apakah pelayanen si ilakoken secara langsung alu ngikuti protokoler kesehatan, bage pe pelayanen si ilakoken secara virtual, online. Tuhan, mindo kami, tambahi Tuhan kepentaren man gerejaNdu, gelah reh ngasupna kami menatalayanken pelayanen kami i tengah-tengah pandemi enda. Tuhan, pasu-pasu perpulungenNdu kerina. PerpulungenNdu i bas kerina dampar kegeluhenna. Bereken man bana kesehaten, kejuah-juahen, kepentaren guna njagai kesehaten. Bage pe Tuhan, pasu-pasu perpulungenNdu i bas kerina pendahinna, pendahin si percayakenndu si ngena atendu, jadikenndulah enda jadi ulu pasu-pasu man perpulungenNdu. Itotoken kami pe anak-anak kami. Secara khusus anak-anak kami si ngikuti ujian UTBK i bas minggu enda seh ku bas minggu si reh. Tuhan, sampati anak-anak kami enda kerina, gelah i bas persiapen-persiapenna pe tuhu-tuhu ngasup ia mengaplikasikensa i bas kertas ujianna. Bereken man bana kepentaren Tuhan, gelah i bas kerina pengetahuan si enggo idatna pe, erbahanca ia teneng. KesahNdu si Badia, si mereken ketenengen man anak-anak kami enda, gelah alu teneng, alu keyakinen dem percaya diri ilakokenna ujian enda. Bapa, pengharapen kami, kerina anak-anak kami enda, bage pe si enggo ngikuti ujian ras si langa, Kam Tuhan, si mereken kemenangen man bana. Bapa, ertoto kami kerna kondisi bangsa kami Indonesia. I tengah-tengah pandemi enda, berekenNdu rusur gegeh si mbaru, kinirsadahen ukur, kepentaren, man kerina pemerintah kami i bas kerina bagian-bagianna, gelah ngasup ia mereken dame sejahtera ku bas tengah-tengah bangsa kami, khususna Tuhan, bagian-bagian pemerintah kami si berkompeten guna mempercepat penyelesaian pandemi COVID-19 enda. BerekenNdu kepentaren ras gegeh si mbaru. Kerina para medis, khususna para medis si menangani pasien-pasien COVID. Tuhan, sampati ia, bereken kejuah-juahen man bana, kawali ia, seh maka i bas ia mengabdiken geluhna, ia pe tetap mejuah-juah. Bapa, dengkehkenNdu pertoton kami, ipeseh kami i bas gelar Tuhan Yesus Kristus. Amin. Mari ras kita kerina tedis, si peseh perpadanenta man Dibatanta. Dibata enggo mereken pemere man banta sekalak-sekalak. Erpadan aku, Tuhan, ateku makeken pemereNdu, raduken ras isi jabungku, bage pe raduken perpulungenNdu, guna natang perdalanen gerejaNdu. Mari sipeteguhi perpadanenta man Dibata alu radu ras kita rende ibabai song leaderta. Mari ras-ras kita ertoto bagi si niajarken Tuhan Yesus man banta, ninta dage, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi ulangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Aloken pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Kebaktinta enggo dung, tetap sijaga kesehatenta i bas masa pandemi COVID-19 enda. Ula lupa kita ngikuti kebaktinta bas minggu si reh. Shalom, mejuah-juah man banta kerina.